Arçelik bulaşık makinesi suyunu alıyor. Suyunu aldıktan sonra bir 5-10 dakika normalde bir ses çıkıyor, motordan geliyor. Fakat bulaşıklarımızı hiç yıkamıyor. Bir sirkülasyon yapmadığını hissettik. Ben de şu sirkülasyon malzemelerini söktüm. Kireçlenme var mı diye baktım. Bunlarda herhangi bir arıza yok. Kireçlenme yok. Şimdi diğer şüphelendiğim yerler bir sirkülasyon motoru ve pompası. Onlar kireçlenmiş olabilir veyahut da kondansatör arızası yapmış olabilir. Onları bir bakacağım. Oradan sonucu elde edeceğiz. Neyidir, ne olduğunu anlayacağız. Makinemizi ters çevirdik. Sirkülasyon motoru ve pompası şu anda burada. Bir de şüphelendiğim şuradaki kondansatör arızası olabilir. Bunları söküp bir kontrolünü yapacağım. Hangisi arıza çıkacak merak ediyorum. Evet, pompamızın içinden bir hafif pislik çıktı. Sirkülasyon pompasından. Fakat motorumuz gayet iyi dönüyor. Sıkışma görünmüyor. Motordan şüpheleniyorduk ama kondansatörü ölçeceğim. Büyük ihtimalle kalkışta kondansatör arızası olsa olabilir. Evet, kondansatör ölçümümüzü yapıyoruz. Şu anda 0010 düşüyor. Bence kondansatör arızası. Kondansatörü değiştirmeyi düşünüyorum. Sirkülasyon pompasına taktığımız kondansatörden sonra makinemiz normal sesine ulaştı. Fıskiyeler çalışıyor şu anda. Neymiş? Kondansatör arızasıymış makinemizin durumu. Evet, istediğimiz sesi aldık. Gayet güzel, makine çalışıyor şu anda.